Hingke oro ni to jemon Lampra bridge, Lampra bridge, hingke jang se tumo, hingke jang bo Koborbari bai obo Koborbari. Tumo lama no tumo. Bo nijeno je o lama, bo nijeno project sanction khlai rwkha. Hingke tabuk o kokdin age World Bank project phaibo naibo thangkha. Hingke chini je bo kokdin age track wngkha. Hingke tabuk o orno hoite nwng o je Lampra bazar porjonto minimum to 4-5 kilometer. Nwng o jodi throughout carpeting khaina thang hingke abo sombhob ya. Abo World Bank project ni hoite je rang sanction khai hingke already wngnai, norok abo sikha ta khai. In the meantime, chwng je o je repair maintenance khaina nangmani, nong bai kok saino chwng khlai rinai. Jese khaina, kintu chwng ekdom kosom khaina, ekdom mapti hai khe abo le chwng khlai rimaya. Ang check kok saya. Ake 100 ri, ekbare 100 ri hoite, abo mase, mase nai obo. Khna di, khna di bai, khna di bai. Asole nang buchula. Ero tawo mane higher secondary school tongo chini, school thanani ekdom osubida, sabo ta bisa tama khe, tawo sa sabo thaiye naini, khe obosta, obosta ekdom kharap, aboni gura to baidho kota aro ma thaimse, are khe chukbo tong thoile phaiya do aro, mane baidho kota yokya he chini saro kosto ni kubo ma thaimse. Actually, nong mane dress dress koi thanno obosta ekdom, nong ekdom valid no. Ang jokhon jen join khaikha, nong ero lama no sabse hamya. Kintu chini oro kuno fund bo kwrwi, chini agreement bo kwrwi, ang kok khaimya. Already chwng agreement bo rohorkha. Kintu chwng to bono onek tano to. Baksa to halwi no, abo maintenance, abo maintenance no. Hingke kisa ita gura guri riwe, abo bo maintenance no. Abo simi be chwng tamo khaisa chwng oro aswk. Bai khna di, bai khna di. Maintenance bolte, maintenance bolte tamo. Chwng mainly carpeting, carpeting, carpeting ke World Bank sanction ni sai. Carpeting rang ko 1 taka 2 taka ni ase. Rang 1 taka 2 taka ni ase. Na, sir, rang 1 taka 2 taka. 5-10 hat ni khe kuno aro carpeting khai rimya tongmo. Carpeting abo hai khe able, abo throughout se ma khayo. Abo roller ma phayo, abo phayo, abo hai khe able. Nani to abo uthi jebo to. Abo ni, hadi ai re. Sir, uthi na, problem no. Uthi to thanai, chwng to World Bank project hoite to throughout carpeting wngnai ble. Thangnai 1 bochor ni age o waisa wngkha. Maintenance phaimani chwng kaisa, maintenance, maintenance phaimani bolte o jaga sanction singya kho. Chwng o jaga lama hamya wngwi nai, aphuru da obo tongmani, da thwiya. Are, tamo jani uchoi mani. Da Peter Uchoi, da Peter Uchoi, bo nije sari se khlai ro, aphuru. Chwng kisa kau samani Christmas ni age. Phaisa phailiya mo. Ang bo sanction singya kho. Kuno sanction kwrwi, ano oro kuno work order kwrwi. Joto kuno chwng o jaga lama hamya wngwi chwng jotono obo khlai ro. Mane kisa apano rinai ba obo maintenance khlai ro. Amni sono bisi khlai mani ya. O je jaga kuthuk kuthuk, koyekta jaga. Amni sono bisi khlai to siyo na. Akono abon jaga o na kisa 5 hat, 3 hat, 10 hat omo se ble.